Hola, ¿qué tal amigos? Pues creo que nunca había hecho un video de cómo se escuchaba el escape. La verdad es que es una de las cosas que más me gusta de esta moto. Y una de las cosas que no entiendo de por qué lo cambian. O sea, sí se ve bastante estético. Suena bastante bien para hacer una 250, para hacer una itálica. Pero pues a lo que vamos. Voy a enseñar cómo se escucha. Esta está fría. Hay que dejar que cargue bien todo. Todavía enciende al llavazo, excepto cuando hace mucho frío. Pero así es. La verdad es que tiene un sonido bastante grave, me sorprende. Pero pues me imagino que es por la salida, porque hay unas motos que lo tienen muy pequeña, es como esta parte nada más. Entonces se ayuda bastante, se escucha bastante bien. Y pues nada, un video bastante corto, bastante sencillo, pero quería enseñarles las cosas buenas de esta moto. Y pues nada amigos, recuerden rodar siempre seguros, bien atentos y nos vemos en la próxima.